Fañs lombor gánot hoódde ki, ze zagar mazé napak asé, napak yíanoré dur gorí féla foribó. Yían hoorot óilok, gaat óilok. Zeénna niki قال الله تعالى, Kuran Córifor mazé Allah tabarak wa taala sura Muddassiror cúru óiye 4 nombor foijjonto, yíantu 4 nombor ayat mazé Allah tabarak wa taala boyan goijjé, وثيابك فطهر. Rosulore hoódde tuáñr hoor fak ówa foribó, ar Rosulore yían fak, añí Rosulore adec didde, ebadotor mazé, kúsusan nomazolla bóliyore, hoor fak ówa foribó, gaa fak ówa foribó. Ze zagat napak buijjé, napak yían dur gorí féla foribó. Añí onoráre abar hoóir, zodi eggúa fuaye añár kulot loi dé dhaki diyé, añáttu guñça gaa dúa no foribó. Eggúa fua kulot loi dé añáre ekká gorí fungali diyé dóro hooror mazé, ziyán tuáñra ziyán saf gorí félaiba. Yáni ze zagat nejasot napaki buijjé, yíanoré saf gorí félon, yían foriskar gorí félon. Sura Muddassir ayat nombor 4. Tóile añáráttu ki ówa foribó? Fañs nombor ar foroz óilde nomazor baire, nomaz forede manúic íbattú ze honó zagat napaki asé, napaki yíanoré foriskar gorí saf gorí féla foribó. Saf gora dui sis loi gora za, barir mazé kauri yían hoiyé na. Faní no táke zagar mazé meçir mazé góci félaiye fak ói giyé. Ham, no dúiyore faribó, dúa no fore. Duiyán size manúic ólore fak goré. Ekkán óilde faní, ek nombor, dui nombor óilde faní no táke zagar mazé meçi. Toi iín hoddúr zaga dúille, toi mumor mosolar iín honó iyót no solibó, somon nai de Allah, barir mazé yían zana dito. Tóile ze honó surote manúic íbattú fak ówa foribó.